Nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no ces muaj peb tus txiv neej, yog peb tus txiv neej kws tag nrho tej pej xeem puab qhuas tshaj plaws. Nej paub yog leej twg? Yawm Khuv Tsib Meej ib tug, Nab Hu ib tug, leej twg hab? Yawm Tsoom ib tug, Nguyễn Phú Trọng. Tsis tau txug kuv Yawm Tsoom na. Yuav mus maj hais Yawm Tsoom, koj nyiam Yawm Tsoom heev los? Yog leej twg? Võ Nguyên Giáp. Hab tus thib peb yog leej twg? Yog leej twg? Muaj ntxhais ntxhais uas yog Yawm Tsoom. Peb tus txiv neej nuav yog peb tus txiv neej los yog peb tus thawj coj kws tej pej xeem Nyab Laj hab tag nrho mas suav dlawg qhuas tas yog peb tug kws nws ncaj nceeg tag tag le mam xứng đáng nws trị peb lub teb chaws Nyab Laj. Muaj ntau tus thawj coj tab sis mas puab qhuas peb yawm no tshaj plaws, rau qhov peb yawm no ncaj nceeg heev. Yog peb muab saib raws le kws xov xwm hab peb saib nyeem tej ntaub tej ntawv mas puab cov yawm no yog cov yawm kws puab tiv txuj kev txom nyem, puab nrhav txuj kev txawj ntse, puab nrhav kev lug pab lub teb lub chaw kom tuaj ntse. Kuv tau nyeem txug keeb kwm ntawm Võ Nguyên Giáp mas Võ Nguyên Giáp thaum ntej nws kuj yog ib tug tuab neeg kws roj klig tab xwb.